Республикӑн 2022-мӗш ҫулхи бюджечӗ 67 миллиард тенкӗпе танлашма пултарать. Чӑваш Енӗн финанс министрӗ Михаил Ноздряков бюджет социаллӑ сӗмлӗ пулассине ҫирӗплетрӗ. Ҫав шутра ача ҫуратассине ӳстермелли, чухӑнлӑха чакармалли, ҫынсен тупӑшне пысӑклатмалли, ватӑсене тӗревлемелли тӑкаксем курӑмлӑ. Анчах ку экономика тӗрлӗ объект строительстви ҫине алӑ сулнине пӗлтермест. Шупашкарти «Волга» стадион реконструкцийӗ валли федераци бюджетӗнчен тата 418 миллион тенкӗ субсиди уйӑрма йышӑннӑ. Сывлӑх сыхлавӗн объекчӗсен строительствин списокӗ вӑрӑм. 2 теҫетке амбулатори, 4 теҫетке яхӑн фельдшерпа акушер пункчӗ. 41 пин пирӗн хамӑр республикӑра удостоверение детей войны илнӗ. Анчах та кӑҫал вот 1 ноября ҫав услугами темелле поддержки вӗсем мӗнпурӗ 472 человека. Вара получается это менее 1%. Закон не ради закона ведь принимать мала, а закон если принимать тӑватпӑр, если унта пӗр представь льготсем, вӑл ӗҫлемелле, ҫынсене чӑнах та пулӑшмалла. Ҫӗнӗ микрорайонсене хӑтлӑх кӗртесси, технопарк ҫӗклесси – ку тата ытти ыйтӑва пур енлӗн тимлӗх уйӑрма тӑрӑшнӑ бюджетра. Чӑваш Республикин бюджетне йышӑнчӗҫ. Ку чӑнах та ӗнтӗ питӗ пысӑк ӗҫ. Пирӗн депутатсем питӗ нумай ыйтусем тӑратрӗҫ. Кабинет министрва ӗнтӗ эпир ҫак йышӑннӑ бюджета илсе тухрӑмӑр. Кабинет министров йышӑннӑ хыҫҫӑн эпир ҫак бюджетра комитетсенче, ҫак бюджета публичный слушанинче ирттертӗмӗр. И паян куратпӑр ӗнтӗ, пирӗн депутатсем лайӑх сасӑларӗҫ ҫак пирӗн 22-мӗш ҫул, 23-мӗш, 24-мӗш бюджетшӑн.